Hello, welcome back again di channel saya Selvin Engineer. So hari ini saya mau kasih tengok kamu cara buat itu USB port charging sambung dari solar pergi bateri kereta. Jadi video ini saya buat memang khas untuk orang-orang pendalaman yang ingin mencari sumber elektrik untuk cas telepon mereka ataupun daripada power bank. Jadi sebelum saksikan video saya, mari kita layan intro dulu. Oke, macam yang kamu lihat, ini USB charging port yang satu port saja. Kami sambung modified, sambung pergi soket. Jadi kami tarik wire dari soket pergi solar. Kemudian solar ada sana. Port light pun dia otomatis ke direct pergi masuk di sini soket. Dan kami tarik lagi wire masuk pergi sini supaya ini becas baterai kereta. So macam mana function dia? Saya tengok kamu function dia macam mana. Sekarang switch on, the spotlight on. Jadi bila kita padam, spotlight off. Kemudian ini on. Oke, kalau kamu nampak tuh dia sana warna biru. Oke, dia on. Jadi bila kita off, ini off. Oke, sudah off. Spotlight on. Oke, macam mana cara kami buat? Saksikan video saya selepas ini. So guys, welcome back again channel saya. Jadi hari ini kami buat modified untuk wireless pula buat USB charging untuk telepon. Kami membawa di kampung Bolu yang ada di pedalaman. Kami pasang menggunakan solar dan sambung kepada wireless charging. Ya, ini ada tips survival skill. Mantap. Oh, dapat matahari 5 watt. Terus kalau kuat tadi 7 kan. Jadi kalau 5 watt ini beli direct telepon. Tapi kalau kuat matahari bahaya. 7 itu kuat. Aku menunggu saudara apa nih? Santai guys. Wih, full terus. Mantap. Lawa. Ya, sebab dapat dia punya mau anu Ben. Mau coba angkat silik di luar. Mati-mati ya kan begitu. Kalau kuat matahari ini saya rasa. Aku cari beli. Ya. Ini masuk ini. Masuk kan? Biar tidak balik-balik. Ya. Mantap. Harapan. Lihat sih. Setelah itu. Harapan. Oh. Sudah. Ya. Jadi. Ya, mantap. Cajing. Baru mau itu. Yang berkasar. Tutup ini. Coba baca ada. Mantap guys. Lawa. Uji baik. Tuh. Santai. Solo tuh apa itu?
USB charging. Charging balik ya. USB pergi Sudah. apa tuh setelah pergi USB charging. Di sini kami modify untuk kami bawa pergi di kampung Bolu gitu. Pada yang begini. Jadi di sana saya kasih tengok kamu nanti macam mana kami sambung dari solar pergi baterai, lepas tu baru sambung pergi USB dan charging port. Ya mantap, itu dia langsung survival skill. Murah ya ini. Cantik. Berapa itu? Itu dalam berapa ringgit nanti? Mungkin Saya di DIY bagus ya. Ini. Ya. Oke, terima kasih karena sudah menonton video saya. Jadi itu adalah bukan tutorial, tapi saya mau kasih tengok kamu ataupun saya mau bagi tengok memang khas bagi orang yang memerlukan lah. Terutama untuk orang-orang di pedalaman yang ingin mendapatkan sumber bikin cas telepon dan juga bikin cas powerbank melalui punya solar yang kamu sudah beli. Oke, jadi kalau kamu mau tengok ataupun mau tahu, jangan lupa share video saya, mana tahu ada orang di sana yang memerlukan kan. Sebelum itu jangan lupa subscribe channel saya dan juga jangan lupa follow saya punya Facebook page dan juga Instagram saya. Nanti kalau ada lagi yang memang modified punya bagi orang-orang yang di pendalaman yang memang memerlukan, saya akan buat video dia. Oke, terima kasih karena sudah subscribe saya. Peace yo.